Médiku sei kontinua halo ezaminasaun kle'an ba pasiente 80 ne'ebé seidauk transfere ba rai-liur. Pasiente na'in 80 ne'ebé antes ne'e Junta Médiku aprova ona atu halo transferénsia ba rai-liur, tuir rekomendasaun husi médiku espesialista sira, tanba pasiente hirak ne'e sofre moras fuan, kankru, maibé to'o oras ne'e seidauk transfere ba rai-liur. Antes ne'e Diretór Nasionál Servisu Ospitalar hateten, pasiente hirak ne'e ospitál rai-liur seidauk bele simu, tanba dívida ospitál rai-liur, Governu Timor-Leste seidauk halo pagamentu hotu. Tanba ne'e bainhira desizaun governu nian iha ona hafoin transfere ba rai-liur. Maibé Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral rejeita informasaun, tuir nia pasiente hirak ne'e la'ós pendente, maibé presiza halo tan ezaminasaun kle'an kona-ba pasiente sira-nia kondisaun molok transfere ba rai-liur. La'ós pendente, maibé atu fortifika liután diagnóstiku husi laboratóriu, tanba durante ne'e lala'ok la'o abstrak de'it. Ne'e ka lae? Entaun atu kompleta liután diagnóstiku laboratóriu, atu nune'e ita haree ba iha, atu ba iha transferénsia ne'ebé mak atu tuirmai. Signifika tinan oin mak foin mós ter saúde? Depois ita sei haree se remata ho diagnóstiku ne'ebé mak di'ak, ita bele reforsa liután ba enkamiñamentu pasiente sira ba rai-liur. Dívidas ita kuaze, ita-boot sira hatene katak ami remete ona ba iha, hein ita-boot tempu, depois kuandu iha pagamentu ne'ebé ba iha, ami sei informa fila fali. Totál pasiente ne'ebé governu liuhusi Ministériu Saúde transfere ba rai-liur iha tinan 2024, hamutuk 400 resin, husi pasiente hirak ne'e, maioria sofre moras fuan no kankru. Dívida ospitál rai-liur hamutuk tokon 20, husi valór ne'e Ministériu Saúde selu ona tokon 2, no seluk sei iha prosesu verifikasaun. Santina de Jesus, David Gonçalves, GMN.